Hola, muy buenas tardes. Hoy les voy a mostrar cómo se ponen las veredas en esta temporada de lluvia y vengo acompañada con mis hijos. Acompáñenme en este video. Aquí, amigos, como ustedes verán, así se pone así los caminos o veredas en esta temporada de lluvia, los que son los meses de junio, agosto y septiembre, octubre. Así es como se pone el camino viejo. Hay derrumbes, como verán, este camino ya se derrumbó y así es como sí, me voy a caer con mucho cuidado. Sí. No le meto el dedo. Allá está, mamá.
papá. Ang sinuta! Uwi! Sinuta mo! Así amigos, como verán, aquí tenemos otra rayita, igual en esta rayita en temporada de calor, está reseco, y ahorita en esta temporada de lluvia tiene agua, pero eso sí viene con poca agua. Así amigos, así como verán, así son las veredas, así son difíciles de hacer, así es nosotros estamos todos los días cuando vamos a traer leña. Cuando vamos a traer leña o ir a dejarle de comer a los maridos que van en el campo o ir a persogar los animales que tenemos en el campo.
encontramos con un hongo. Este es un hongo combustible que solamente nace en temporadas de lluvia. Esta es una fruta que se da acá en el pueblo. Nosotros la llamamos zarzamora.
Amigos, aquí nos encontramos con unas flores que son flores silvestres, que esas nacen de por sí solas en el campo en esta temporada de lluvia. ¿Por qué? Sí, amigo, aquí nos encontramos con un peral que da frutas lo que es el mes de julio, agosto y septiembre, que es temporada de lluvias cuando estos árboles dan frutas. Ahora sí, amigos, eso fue todo lo que el día de hoy, donde les presenté cómo son las veredas en temporada de lluvia, esperando que les haya gustado. Muchas gracias por haberme acompañado en este video. Que tengan un feliz tarde, que Dios los bendiga donde quiera que se encuentren.